Perkenalkan, nama saya Melly Rahayu, mahasiswa dari Universitas Muhammadiyah Tasikmalaya, jurusan S1 Keperawatan. Di sini saya akan melakukan prosedur tindakan batuk efektif, di mana definisinya adalah untuk mengeluarkan sekret atau dahak yang terakumulasi yang mengganggu saluran pernapasan dengan cara dibatukan. Nah, tujuannya di sini adalah membersihkan jalan napas dari akumulasi sekret, kemudian mengeluarkan sputum untuk pemeriksaan diagnostik dan mengurangi sesak napas akibat akumulasi sekret. Untuk alat tindakannya yang perlu dipersiapkan yaitu yang pertama ada handuk, yang kedua pengalas, kemudian air hangat untuk minum klien, kemudian untuk sputum, dan kalau ada bengkok, karena saya tidak punya bengkok jadi memakai kresek, kemudian tambahannya ada tisu, hand sanitizer. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Melly Rahayu, mahasiswa Universitas Muhammadiyah Tasikmalaya. Di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif. Tujuannya agar membersihkan jalan napas dari akumulasi sekret, kemudian mengeluarkan sputum untuk pemeriksaan diagnostik dan mengurangi sesak napas akibat akumulasi sekret. Sebelumnya, apakah benar ini dengan Ibu Siti? Ya. Nah, untuk selanjutnya, Ibu, saya akan memasang handuk pada bagian dada Ibu. Permisi, Bu. Nah, kemudian saya akan memasang pengalas di bagian paha Ibu. Nah, untuk selanjutnya, tangan Ibu simpan di dada satu dan di perut satu. Kemudian tarik nafas 1, 2, 3, keluarkan. Tarik nafas 1, 2, 3, keluarkan. Tarik nafas lagi, Bu. 1, 2, 3, hembuskan. Nah, apakah ibu merasakan perut Ibu mengembang? Nah, untuk selanjutnya kita ke latihan batuk efektif ya, Bu. Nah, sebelum melakukan latihan batuk efektif, terlebih dahulu Ibu minum air hangat. Nah, setelah itu letakkan kembali dan tangan Ibu. Tarik nafas lagi, Bu. 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas kembali. 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas. 1, 2, 3. Nah, kemudian ini dikasih label dan dikirim ke laboratorium untuk pemeriksaan diagnostik. Nah, kemudian Bu, saya bereskan alatnya dulu ya. Permisi. Alhamdulillah, tindakan efektif telah selesai dilakukan. Bagaimana perasaannya, Ibu? Apakah sudah lega? Ya, lega. Kalau begitu, saya permisi ya, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.